Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Kota Denpasar nglaksanayang media gathering sareng angganing pers miwah pimpinan media ring Denpasar. Ring kala inucap Ketua KPU Kota Denpasar I Wayan Arsa Jaya maosang, ngaptiang paweweh ri sajeroning nyuksesang pemilu warsa 2024. Ketua KPU Kota Denpasar I Wayan Arsa Jaya maosang, anutin PKPU 3 miwah KPTU KPU nomor 21 2022 pemilu serentak pacang kamargiang ring tanggal 14 Februari, warsa 2024 nemoning rahina kasih sayang. Kuota kursi ring DPRD Denpasar sampun katetapang setiman kursi antuk lelima dapil, pamekasnyane ring Denpasar Barat kakepah dados daerah pemilihan. Silih tunggil bantang sane kabligbagan inggih punika indik KUU sane pacang ngawit ngruruh anggota Badan Ad Hoc HOC ring tingkat kecamatan utawi Panitia Pemilihan Kecamatan utawi PPK, saha kelurahan utawi Panitia Pemungutan Suara PPS. Perekrutan PPK mamargi ngawit tanggal 20 November kantos 16 Desember warsa 2022. Selanturnyane PPS ngawit tanggal 18 Desember kantos 16 Januari warsa 2023. Ring Denpasar, pikobet utama sane katampenin inggih punika ngruruh alamat pemilih. KPU Kota Denpasar per hari ini tanggal 20 November sampai dengan tanggal 29 November nanti melakukan proses pengumuman dan penerimaan pendaftaran bagi penyelenggara badan ad hoc, dalam hal ini PPK, Panitia Pemilihan Kecamatan yang akan bertugas di kecamatan nanti. Jadi masing-masing kecamatan akan direkrut lima orang dan dengan kuota minimal dua kali jumlah pendaftar, jadi nanti akan bisa berlanjut pada proses. Tetapi kalau nanti pada proses kita kurang dari dua kali lipat, maka akan dilakukan perpanjangan. Jadi kami mohon kiranya masyarakat dapat ikut terdorong berpartisipasi menjadi penyelenggara pemilu dengan mendaftar menjadi PPK di wilayah kecamatan yang ada di Denpasar. Anutin nasional, wilangan anggota PPK sane pacang karekrut wenten langkungan 36 talian diri, majeng 7 talian kecamatan sajebag Indonesia. Asapunika taler wilangan anggota PPS sane pacang karekrut langkungan 250 talian diri, majeng langkungan 80 talian desa kelurahan sajebag Indonesia. Sweca Bali TV.